Koborangko poraichenggipa Biji Sangma. Koborangni katta bichongrang: Lok Sabha election-ni snigipa gadango damchet a·dokrang aro Union Territory-rangoni sak 904 candidate-rang susaangen. Nongstoino namgija kam ka·giparangko rim·na DC aro SP-oni dakchakaniko HYC bi·anga. ICAR ICAR Umiamo Strategic Technology-o taning saksile chanchiani session-ko ong·ata. Arunachal Pradesh-ni Subansiri chibimao bostu saldragipa jahas stripa. Da·o chu·gimikgipa koborang. Lok Sabha poll-na dongkuenggipa phase-na campaign-rangko ka·angengaha. Voter-rangko man·na dingtang dingtang political dolrangni mongsonggipa dilgiparang rally-ko ong·atenga. Uttar Pradesh-o election-ni dokgipa aro snigipa phase-na dingtang dingtang political dolni dilgiparang campaign ka·angen. Prime Minister Narendra Modi, Basti aro Shravasti constituency-rango political rally-rango aganangen. Lok Sabha poll-ni snigipa phase-na damchet a·dokrango aro Union Territory-rangoni sak 904 candidate-rang election-o susaangen. June 1 tariko 57 parliamentary constituency-rango election ong·na am·enggipana chu·gimik sak 2105 nomination file ka·aha ine Election Commission uiataha. Nomination file ka·gipa gimikni lekkarangko namerike niani ja·man sak 954-ni nomination file ka·akosan ra·chakaiaha. District-ko drugs aro gipin namgija kamrangni mamlao agane on·na Deputy Commissioner Mr. Gerard LSN Dykes aro West Khasi Hills-ni SP BD Marakko West Khasi Hills-ni Hynniewtrep Youth Council, HYC-ni dilgiparang grongaha. Gronge chanchirimani ja·man HYC-ni President Lumlang Kharsiamli dake aganaha, Nongstoin drugs bading srukgipani bidingo aro gipin namgija kamrangni mamlao apsan kam ka·rimangna agangrikaha. Nangchongmotgipa ja·kurangko de·na CM Hima Nongstoinni office-na ge·etanirangko on·china uamang Deputy Commissioner-ko mol·molangaha. Jerakode Nongstoinni anti bajarango jakkalkugijagipa nokrang aro dokanrango namgija kamrangko ka·na man·jawa. Pekgipa sam ringani cha·aniko dogapile jakkalgipa manderangko dakchakna Nongstoino Rehabilitation Center-ko kulina HYC namnike ra·baha. SP baksa aganani uamangni agangrikanio Anti Narcotic Task Force-ko bilakdapachina nangako HYC janapangaha. Strategizing Technology Adoption and Dissemination Problems and Crafting Solution ia title-o pangchakaniko done ICAR RCNEH Umiamo taning saksile chanchiani session-ko ong·ataha. A·doko gama ge·ani bewalrango jakkalani baksa game ge·e cha·giparangni gita technology-ko ra·ani dal·begipa ra·biani gimin session-ni somoio agangrikaha. Wak jile cha·anio artificial intelligence-ko jakkalna kraa bosturang dongjani a·sel mingsa neng·nikaniko chagrongenga. Namgipa agreement-rango kam ka·na, multi-stakeholder-rangko didina, a·dok agency-rangko, university-rang aro research institution-rangko apsan kam ka·na mol·molna nangenga ine Dr. Sadamate aganaha. Ecosystem dakchakaniko ong·katatani gamchataniko ua aganangaha. Jeon ja·dil ja·pangoni game ge·e cha·enggiparangni neng·nikaniko namatna, bosturangko tarina aro dingtanganiona re·chakatna ua aganangaha. Indian Air Force, IAF Agniveer Vayu Mutation Intake 2025-na seokaniko dakna recruitment rally-ko 2024 bilsini July 3 tarikoni 2024 July 12 tarikona ong·atgen. Rally-na biming sekatani 2024 May 22-ni pring 11 bajioni a·bachenggen aro June jani 5 tarik wal 11 bajiona web portal-o https://agnipath www.pagwi.cdac.in-o register ka·na man·gen. Register ka·gipa candidate-rang mangmangsan provisional admit card baksa recruitment rally-o sena man·gen ine koborna uiataha. Da·al Arunachal Pradeshni Subansiri chibimao rika cho·ani bosturangko salragipa cargo jahas ripaha. Jahasko MT Viradatta minga. Jahasni manderangko jokatna construction company-ni gita naljokataha. Aro jahas ning·aoniko manderangko naljokatna nangkuenggiparangko naljokatna joton ka·engkua ine koborna uiataha. Jahas ripani ja·pang ja·dilko am·sandianiko dakenga ine uiataha. Meghalaya Biodiversity Board da·al International Day for Biological Diversity-ko Be Part of the Plan pangchakanio U Sohsohtham Auditorium Shillong-o maniaha. International Day for Biological Diversity ba World Biodiversity Day-ko bilsiantian May 22 tariko biodiversity ripinganiko tang·doatna manienga. Ong·telaigipa sam-bolrang do·omatrangko ripingani bidingo bang·bate uiate on·a aro salkarirangni bidingo ma·siate on·a. May 22 tariko International Day for Biological Diversity dake manina United Nation parakataha. Meghalaya a·doko 2012 bilsio Meghalaya Biodiversity Board, MBB-ni ra·baonin bilsiantian district aro a·dokni gadango IDB-ko manibaenga. Biodiversity an·chingni a·gilsako janggi tangna dake cha·anio jakgitelaniko on·a ine Chief Secretary Shri D.P. Wahlang aganaha. Ian an·chingna rang·sitna gita balwa, ringna gita chi aro cha·na gita cha·aniko on·a. Manderangni jela biodiversity-o pangchaka, uamangni nangchongmotgipa nanganirangara jekai cha·ani, ganani chinani, sam aro rika cho·ani bosturang ong·a ine ua aganangaha. Rashtriya Swayamsevak Sangh, RSS-ni Chief Mohan Bhagwat May 23 tariko Tripuraona sokbagen. Salgro salram a·dokrangko saldokna uinanggen ine RSS-ni dilgipa da·al uiataha. Uinbaani somoio Bhagwat West Tripurani Khairpuro RSS State Headquarter-ni Seva Dham-o training camp-o dongpagen. Salgro salram a·dokrangoni RSS pracharakrangna training program-o RSS Chief Mohan Bhagwat knalni bako bak ra·angpaenga ine koborna uiataha. Sepahijala district-o donggipa Rudra Sagar chibolo ring choe roaniko tarina dal·bea rongtalataniko dakna jeon tourist-rang re·bae bang·a ring chogipa manderangna jemangan uamangni ring choe sale cha·achim inde uamangna dakchakaniko on·na man·a gita chi chibolo dongenggipa chagipa samrangko rongtalatna gita sorkarini gita ja·ku de·anganiko dakenga ine koborna uiataha. Ian dingtangmancha uamangni songo donggipa manderangna janggi tanggi cha·na gita dakchakgipa cholba mingsa ong·achim ine koborna uiataha. Koborrangko poritani somoiba ianon bon·aha, knatimsoenggipa sakantikon walna.